Cyflwyniad dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg bellach 16, defnyddio Integru i ddarganfod craidd mas siapau 2 ddimensiwn. Gellir defnyddio dulliau Integru i ddarganfod craidd mas nifer helaeth o siapau 2 dimensiwn a 3 dimensiwn. Dechreuwn o ddarganfod craidd mas laminau mwy cymhlyg. I ddechrau, wnawn darganfod craidd mas lamina unffurf ar siap hanner cylch. Dyma ni. Mae cymesuredd yn awgrymu bod x bar yn mynd i fod yn 0. Ystyriwn stribyn tenau o'r hanner cylch sy'n paralel i'r uchelin y a lle delta x. Boed i x 0 fod ar waelod chwith y stribyn yma a x fod ar top chwith y stribyn. Os mae sigma yw dwysedd y lamina ar gyfer y stribyn, bydd mas y stribyn, ni'n cymeryd bod y tua petrial, felly lluosi delta x lluosi sigma. A bydd bar hanner ffordd lan y stribyn. Ar llia bydd gwerth delta x y gorau bydd yr amcan gyfrif. Felly ar gyfer stribyn, mae mas tua delta lluosi sigma lluosi delta x. Felly mae moment y stribyn am ni fod mas lluosi bar sy'n rhoi i ni hanner sigma di sgwario wedyn delta x. Felly, adio'r stribedi i gyd, cael mas y lamina, swm y mynegiad yna, ar gyfer cywirdeb boed i delta x mynd i 0, a bydd mas y lamina yn derfan, tro bod delta x mynd i 0, swm yr holl stribedi sigma delta x. Felly mae terfan sigma yn mynd yr symbol integru, delta x yn mynd i dx. Felly ni angen integru sigma yn ôl x rhwng minus ac ond ni'n gwybod beth yw mas hanner cylch. Felly sigma lluosi arwynebedd y lamina yw pi r sgwar yw hanner yw cylch hanner hwnna lluosi fe dy sigma. Adio'r stribedi i gyd y moment lluosi adio'r stribedi i gyd cawn swm yr ME sy'n tua swm mynegiad yna ar gyfer cywirdeb o'i delta x fynd tuag at 0, felly bydd y lamina, moment y lamina, mynd i fod terfan sigma fawr hanner sigma fach sgwar delta x. A mae hwnna'n dod yn integru hanner sigma sgwar dx wedyn yn ôl x. Ond ni'n gwybod bod yn hafelu r sgwar minus x sgwar, r sgwar minus x sgwar. Felly ni'n gallu gosod hwnna yn lle yr sgwario fe, a ni'n gallu integru nawr yn rhwyddach. Felly mae hanner sigma dyn ni tu fas, r sgwar yn mynd i fynd yn r sgwar x, a x cubed yn mynd i fod yn x sgwar yn mynd yn x cubed dros 3. Gosod y terfannau mewn, a wedyn minus a ni'n cael fyna, minus fyna. Felly ni'n cael yr gwerthoedd yna, lluosi fe mas, a ni'n cael 2 treian sigma r cubed. Felly, bar yn dod yn 4 dros 3 pi wedyn, wrth rannu y ddou gwerthoedd yna. Addaswch dull yr enghraifft diwetha i chi gael profi bod craidd mas cwarter cylch ar y pwynt yma, felly yn y canol fyna. Rhoddir y canlyniadau ar gyfer craidd mas hanner cylch a cwarter cylch yn y llyfryn fformwla. Triwch chi wneud hwnna.
Sefyllfa cyffredinol. Lamina wedi ffurfio gan yr hafaliad y yn haflu fx, lle mae fx I gyd dros yr uchelyn, uwchben yr uchelyn x, sef mae y I gyd yn fwy na 0, a llinellau x yn haflu a x yn haflu b ar uchelyn x. Felly ni angen yr arwynebedd yna a dod o hyd I craidd mas. Ystyriwch striben denau o'r lamina sy'n paralel i'r uchelyn y gyda lle delta x. Boed I x 0 fod ar waelod chwith y striben yma a x y fod ar top chwith y striben. Ni'n amcangyfri y striben fel petrial. Os mae sigma yw dwysedd y lamina ar gyfer y striben, bydd mas yn y lluosi delta x lluosi sigma, x bar yn mynd I fod ar y pwynt x, ac y bar yn mynd I fod hynny ffordd lan. A'r llia bydd gwerth sigma x y gorau bydd ein amcangyfrif ni. Felly cofiwch y gall craidd mas gael ysgrifennu fel m lluosi x bar, m lluosi y bar yn rhoi y sigma mx a sigma me. Felly, ar gyfer y striben, mae'r mas yn mynd I ddod yn hwnna. Felly, sigma mx y striben yn mynd I fod mas lluosi x bar, sef sigma x y delta x. A sigma me y striben yw mas lluosi y bar, sy'n mynd I roi ni hanner sigma y sgwar delta x. Felly dyna ni. Ni angen adio'r pob striben fel mae delta x yn mynd yn llai a llai. Ni'n cael y terfan yn mynd I fynd o a I b integri wedyn sigma y yn ôl delta x. Felly sigma lluosi arwynebedd y lamina bydd gyda ni fyna fel mae y yw f of x. Ni angen dod o hyd I x bar. Sigma x yw sigma swm bob x. Felly terfan y gwerthoedd yna ar gyfer x y. A mae gyda ni yr integriad o a I b. Sigma mynd mas tu fas x y dx. A wedyn ni ar gyfer yr me. Mae gyda ni terfan hanner sigma y sgwar delta x yn mynd I fynd I integri hanner sigma y sgwar dx. Ti'n y sigma mas. Felly mae sigma mx y lamina yn mynd I fod yn sigma lluos integriad x y gyda x o a I b, a mae sigma me y lamina yn mynd I fod yn sigma integriad hanner y sgwar dx o a I b. A'r mas yw swm neu integriad yr yn ôl delta x, dx. Felly mae x bar yn mynd I fod yn integri x y dx rhannu integriad y dx. Mae sigma'n canslo a'r y bar yw'r hanner y sgwar wedi integri a wedi rhannu integriad y dx. Enghraifft, dyn ni'n mynd I ddefnyddio'r gwybodaeth yna'r torri'r lamina unffurf allan o darn o blastig fel bod ei ochrau ar x yn haflu 0, x yn haflu 2 pi, y yn haflu 0, a y yn haflu 2 plus sin x. Darganfyddwch craidd mas y lamina, a wedyn crwgr y lamina yn rhydd o'r pwynt 0,2. Darganfyddwch yr ongl rhwng y linell sy'n cysylltu'r pwyntiau 0,0 a 2 pi 0 rhwng yr linell yna ar vertigol. Felly, mae x bar yn mynd I fod y pwynt yna, a mae y bar yn mynd I fod y pwynt yna. Felly ni angen integri integri x y, a ni integri hanner y sgwar. Felly integri y, dyna beth sydd gyda ni.
Nawr gallwch chi wneud hwnna hunain a gwirio bod taw hwnna yw'r ateb ni'n cael. Ar gyfer XE, ni angen llosi X gyda felly X gyda mae eisiau wneud fesul ran fan hyn, a byddwn ni'n cael yr ateb yna yn dod mas. Dod i'r ffiniau mewn, a ni'n cael yr ateb yna yn dod mas. Sgwar, hanner sgwar, di sgwario, a wedyn ni integru, bydd angen newid sain sgwar i fod yn rhyw ffwythiant o cos 2, a wedyn bydd chi'n cael yr ateb yna yn dod mas. Gallwch ddefnyddio'ch dulliau integru o 13, maths 13 i wirio'r canlyniadau. Felly, x bar yn mynd i fod yn 4 pi sgwar minus 2 pi dros 4 pi, sy'n rhoi i ni pi minus hanner. A mae bar yn mynd i fod 9 pi dros 2, rhannu 4 pi, sy'n dod yn 9 wythfed. Felly, yn craidd mas ni yw pi minus hanner, 9 dros 8. Ar gyfer cydbwysedd, rhaid y craidd mas fod yn vertigol islaw'r pwynt crogi. Felly mae'n llinell vertigol ni yn mynd trwy y craidd mas ni'n hongian o'r pwynt 0,2. Felly dyna'r ongl ni angen, a mae hwnna ar un peth ar ongl yna. Felly ni'n gallu defnyddio hwnna gyda'r gwybodaeth o'r craidd mas. Felly ni'n defnyddio y pwynt yna a'r pwynt yna, a ni'n mynd i gael bod tan alpha, tan hwnna o'r triongl ucha yma nawr, yn mynd i fod yn 2 minus 9 wythfed wedyn, y pellter yna, rhannu pi minus hanner, tan hwnna yw 7 dros 8 pi minus 4, a ni'n cael tua 18.3 gradd. Enghraifft 2. Mae lamina unffurf L1 mas M wedi greu fel bod ei ffiniau ar yn haflu'n 9 minus x sgwar ar y chilyn x. Darganfyddwch craidd mas y lamina. Nawr mae hwn yn mynd i edrych fel yna, felly mae'r ffiniau, mae fe'n mynd o minus 3 i 3. Mae fe'n x sgwar penny weired, mynd i fynd trwy 9 a minus 3 a 3 ar y chilyn x. Felly defnyddio'r fformulau yma. Ni'n gwybod bod e'n gymysuro, felly mae x bar yn mynd i fod ar 0. Felly dod o hyd i'r gwerthoedd yma, i'r integriadau yma i gyd. Felly integru ni'n integru 9 minus x sgwar. A mae'n rhoid i dangos taw 36 yw'r ateb. Ni'n integru hanner sgwar. Felly di sgwario, llosi fe mas, integru, a ni'n cael, gosod y ffiniau mewn, 648 dros 5. Felly bar wedyn yw 648 dros 5 rhannu 36. A ni'n cael 18 dros 5. Felly hwnna'n 3.6. Felly 0, 3.6 yw craidd mas y lamina. Mae lamina unffurf arall L2 mas km, kilogram, yn gwarter disg cylchol radiws 6. Cysylltir y ddau lamina i ffurfio lamina sengl fel yn dangosir yn y diagram. Rhoddid bod craidd mas y lamina cyfansawdd ar yr uchelyn x. Felly ni'n gwybod bod ar yr uchelyn x. Darganfyddwch gwerth k a darganfyddwch hyd hefyd pellter y craidd mas o'r tardd. Felly, craidd mas L1 yw 0, 3.6. Craidd mas cwarter cylch gyda radiws 6 yw'r gwybodaeth yna. Felly ni'n gallu cael hwnna fod yn 8 dros pi, 8 dros pi. Felly craidd mas L2, symud hwnna ar draws, ni'n mynd i fod yn 3 minus 8 dros pi a minus 8 dros pi ar gyfer yr uchelyn
Felly dyna'n ddau craidd mas ni. Creu tabl. Mas L1 oedd M, oedd y craidd mas ar X bar ar 0, a Y bar ar 3.6. Felly lluosir yna, ni'n cael 3.6 M. L2, ni'n C M tro yma. Mae'n X bar ni ar 3 minus 8 pi. Lluosir yna, ni'n cael C M 3 minus 8 pi. Y bar ar minus 8 dros pi. Lluosir yna gyda C M tro yma, a ni'n cael y mynegiad yna. Adio'r ein, felly mae 1 plus C, lluosi M dyn ni. Ni angen dod o hyd i X bar. Mae swm hwnna yw just C M 3 minus 8 pi. Ni angen dod o hyd i Y bar. A adio'r yna, a ni'n cael y mynegiad yna. Os yw craidd mas siap cyfansawm ar y chelyn X, bydd Y bar yn haflu 0. Felly Y bar oedd swm yr M rhannu dy swm yr M. Mae hwnna'n mynd i fod yn 0, felly mae'r top yn goffo fod yn 0. Mae M wedi canslo, methu bod yn 0. Felly 3.6 minus 8C dros pi yn 0, ail drefnu hwnna, a ni'n cael C yn 9 pi dros 20. Felly X bar yw swm yr MX rhannu dy swm yr M. Mae'r M yn mynd i ganslo, ni'n gwybod beth yw C. Felly 9 pi dros 20, 3 minus 8 pi dros 1 plus 9 pi dros 20. Ail drefnu hwnna. A ni'n cael yr ateb tua 0.266 fel craidd mas, cyfesurin X y craidd mas. Felly mae'r craidd mas pellter 0.266 o'r tardd. A dyna ddiwedd y cyflwyniad a defnyddio Integru i ddarganfod craidd mas siapau 2 ddimensiwn.